Ha! Onshama ne qorqa berip? Keldińiz ba? Awa. Nege hárdayım keshigip kelesiz? Bayaǵıda qızlar keshigip keletuǵın edi. Házir balalar keshigetuǵın bolǵan ba? Keshir, jumıs basa-bas bolıp ketti. Zorǵa waqıt tawıp keldim ǵoy. Ey, aytqanday, sen awılıńa qaytpadıń ba? Oqıw tawsıldı ǵoy. Bilmeysiz ba, men gorodskiy bolıp kettim ǵoy. Ne? Gorodskiy. Gorodskoy. Anıǵıraǵı, gorodskaya boladı. Ay, tipi sonday ǵo. Tipi sendey ǵoy. Basqa gápiń bolmasa, men kete bereyinshi. Haw, sonda búgin bizler aylanbaymız ba? Aytıp atpan ǵoy, jumıs basa-bas bolıp ketti, kete bereyin da. Way-bu, qoya qoyıńshı, hárdayım sondaysız ǵo. Yaqshı, dep tońqılday berme, júr kettik. Ket, ket. Erketay ózi-aw, Nókis qalamnıń, kózge túspeseń jaqsı-jamannıń. Óziń ekenseń meniń adamım, til-kózlerden